Monsieur le ministre, mesdames et messieurs les directeurs, mesdames et messieurs les enseignants, je me réjouis de pouvoir échanger avec vous aujourd'hui pour cet événement qui permet à l'enseignement agricole de nos deux pays de se rapprocher. Je remercie le ministère de l'Agriculture polonais qui nous reçoit aujourd'hui et qui a travaillé très activement au cours de ces dernières semaines pour faire de cette rencontre un succès. Votre présence aujourd'hui montre tout le dynamisme de la relation entre la France et la Pologne. Je sais que les participants français représentent de nombreuses régions dont les productions peuvent être similaires ou différentes des productions polonaises. Nous avons le représentant d'un lycée de La Réunion, comme la vanille ou la canne à sucre, ce qui permettra, j'en suis sûr, aux étudiants polonais d'enrichir leurs connaissances ou de s'ouvrir à d'autres techniques agricoles. Pour les étudiants français, des séjours en Pologne sont une opportunité de découvrir ce grand pays agricole d'Europe centrale, acteur majeur en Europe et dans le monde pour de nombreuses filières agricoles. D'ailleurs, plus de 900 mobilités d'étudiants et d'enseignements français en Pologne ont eu lieu en 2019, marquant ainsi l'intérêt de nos écoles pour ce pays. Nos deux pays font face également à un défi commun, celui d'assurer la relève. Nos agriculteurs vieillissent et nous devons attirer la jeunesse dans nos exploitations et dans nos zones rurales. Cela passe par des cursus adaptés, en lien avec les évolutions de l'agriculture, mais également par des mobilités internationales. Les échanges entre étudiants, la multiplication des contacts avec des collègues du monde entier sont autant de façons de progresser ensemble et de donner envie à nos jeunes de s'engager dans nos filières agricoles. C'est pourquoi votre présence aujourd'hui est si importante. Okazuje się, że stoimy również przed wyzwaniem zmian klimatycznych i konieczności dostosowania rolnictwa do nowych warunków. Warto tu powtórzyć, że rolnictwo jest częścią rozwiązania problemu zmian klimatycznych i że ten sektor może umożliwić naszej młodzieży zaangażowanie się w poprawę ogólnej sytuacji. Wiem o zaangażowaniu edukacji rolniczej w tę kwestię, szczególnie poprzez inicjatywy dotyczące zrównoważonego rolnictwa, dobrostanu zwierząt i ograniczenia stosowania pestycydów. Pokazanie naszej młodzieży, że praktyki rolnicze ulegają zmianom i zaangażowanie jej w te zmiany oznaczą również zapewnienie trwałości naszego kształcenia technicznego. To sprawia, że kształcenie rolnicze jest nowoczesne i bierze pod uwagę wyzwania bezpieczeństwa żywnościowego i reguł gospodarczych. Zwraca także uwagę na zmiany klimatyczne i społeczne. Unia Europejska musi nadal zabierać zdecydowany głos w tych sprawach, a współpraca między państwami członkowskimi jest konieczna i pożądana. Kształcąc przyszłych techników i menedżerów, otwierając ich na kontakty z europejskimi kolegami, przyczyniają się państwo do tego europejskiego dialogu i wypracowania przyszłych wspólnych stanowisk. Żyjemy w czasach zupełnie innych niż te znane nam do tej pory. Kryzys covidowy wywrócił nasze życie do góry nogami. Żaden sektor gospodarki nie będzie pominięty przez skutki COVID-u. Zatem kryzys ten będzie miał również wpływ na rolnictwo. Po COVID-zie nic nie będzie takie samo, ponieważ ten wirus zupełnie zmienia rozdanie i nasze życie. W tym kontekście dzielenie się dobrymi praktykami, dzielenie się wiedzą fachową, wdrażanie innowacji, wymiana poglądów są niezwykle ważne i pomogą nam sprostać tym wyzwaniom. Nasza współpraca w sektorze rolnictwa jest warta zauważenia i podkreślenia. Mogą Państwo liczyć na wsparcie z mojej strony i ze strony moich współpracowników w ambasadzie we wdrażaniu wspólnych projektów. Życzę Państwu udanego dnia rozmów
i liczę na to, że powstanie wiele nowych, możliwych współpracy. Trzymam rękę na pulsie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.